kublay. Aniwo, klaim imane, klaim lingdo, klaim jingleniam, klaim selatlay, kumdong instang ya katayo bukwit. Tribun abda jumpi kyo kuslay. Tenga super khat kumni. Kadegasian paning kong haka jingim jingi ba ngiyo tayo bukwit bakarpang. Ngatray kadega kabuk siar ba ubleu ay ngi muntaw sinem. Ban pelong ka tayo bukwit rengkat bat ki bayit tam jingi. Ha kayi ingasam jingi. Kalam da kanu jai jingkuslay. Sengap haka gospel jeng Markus kalanong khadui dekat baar ujisu ongkum ni. Wong ki apostol arngun ki syagata gesnong hamar parsha jumfi. Pitang syurung hangta pinlap yaukun kada balate. How ba ampat ju shongbri. Lot yaw. But wan yalam yaw sene. Bala da don bakli bale file kumne ong yaw ukan rat udon kam yaw. Ukan rat muntaw sene meru udang wat yaki kada. Haki senong jengi. Haki negi tayin jengi. Tangba. Nilong ukada balate. Ni ngatray haga jing jingi ngirung ilong bala syate. Ni ukada umdon basyong. Re try ngi haga jing jingi ngila ayla dia kiwi balong try jing jingi ngila mare sharam shaneng nabandai kiwi ki indrai mentagas ngi haga nega tayo bokhot uble u khodingi u kwaban pelai jingi bat ban pandan kami. Kumnong ile pandai ialade. Pulaya kaksin jung uble haying. Le kam isne. But kamtam kaying kasambaro ko we. Daga juga sur. Daga juga jingmot. Wan pandai ialade hakma duble. Ni ngin salong kito kikada ba uble unsa dang wat bar unsa pandan kam. Unsa pelai dingi. Tak mau laban pelai dingi. Pan map. Dua daga samsan huwe. Ban kasi. But ngangin scam pinsa suntu kani katayo bukwit kansalong hagajing jumpi kajing kerku bakrautang. But ngidang sa khandai singi na banda ban plia ke lockdown. Mangi hagapo lockdown ni look up ya ujisu. Tisibet mafiru pilaban buwe ga du jingisne jungle habar thang mabeti but duai ne ruai jingisne ble. But bau ble unsa pulai dingina nega jingpang ko bhet but kamtam unyada ya keri jingi ya ke ingesen jingi but ni nginsa mipat rengkat baru jisu agasi paska haga nega tayo bokhot bakantang tam haga jingi uble badap daga jingi on sedan rengkat bat fi barun kerkuye fi pa barukun mansim bokhot amen la shairu